Shalom. Horas madihita nama dohoti perminggu di bagas joro ni huriata kabe memampang perapatan sadarion lumobi di hamu natongon ro marsaor di perminggota tu bagas joro di sadarion nang di hamu ruas ni huriata nama dohoti ibadah marhite live streaming di bagas tabe dongata ma debata naeng mar uton tama ibadata martang yang nahohom mahita di inganat tabi. Amin. Mari mahita sia buku Edo nomor 5 ayat sada dohot ayat 2 rap jongjong mahitan. Marhite-hite guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar itu di porbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah manangise mamilihon hamuliateon ido napasang apau jala mabahedalan asa hupatuduhon tuibana hatuaon ni debata. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala para siroha upaserep hami rohanami di jolom jala hipuingi rohami tuho selehon asini roham manggohi rohanami jala sodangi rohanami marhite hite todim asalam hutinggal hokami nasa dosa nami jala hutangyon hami hatam nabadiai saipaian mahatam di bagasan rohanami asa marpuer bue nadenggan hami upangido hami saluhut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mahamu.
Maredde hita sia buku di nomor 125 ayat 2. Tangihon hamu mapatik ni debata ima natar surat di 2 Timotius 2 ayat 15 dohot 16. Haringgason patuduhon haburjonmu di debata songon pangula naso tarila na padalaton hata hasit tongani tigor-tigor alai pasiding mapakatayon naso maripola naso gabeaki ailam tugadana do hajahaton nasida hinorhon nii atong rap mangidugogo mahita tutuhatta ale Tuhan debata pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi amen. Marede hita sia buke di nomor 620 Jongjong mahami. Tato poti madosata tu adopan ni debata ale Tuhan debata amanami para siroha na sumuru na pungudo hami di jolom martangi ang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido saya si maroham mida sadok bangso nami sesa dosa nami saluhutna say sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahonami ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami amen.
tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesani dosata satokid dohu tadi koko alai papungu-pungoku mahomuse marhite akka asini roha godang tagad di parpiar ni murukku utabiniho bohiku satokin marado poko alai marhite dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho nina Jehovah si paluaho hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Hudul mahamu. Marede hita siap buku ede nomor 704 ayat 4. Tuhan Yesus si paluang dan terasa menolongmi. Tuhan Yesus si paluang dan terasa menolongmi. Epistel di minggu tasadarion iman atar surat di buku ni si Galatia bidu 5 ayat 10 sia sahat dari ayat 21. Galatia bidu 5 ayat 10 sia dot ayat sampai ayat 21. Tajahama secara responsori. Alai tadabdo parulaan ni dagingi ima permainanon hahodaron pargado buson bunuh-bunuh parmabuhon haor muson jala akan asumatusi naung hupabua na jolo tuhamu songoni donang noaeng dang teanon ni akan mangulahon si songoni harajaon ni debata songoni masahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amen. Marede hita sia buku dan nomor 725 ayat 2 laus jongjong mahita. Taha tidakon maha porsiautai songon nahina tindakon nidongata saha porsiao disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tuma palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus
anak ni debata Jehovah nasa sadai. Iman itu binuhon ni si Maria, nagabagabean si antod di perbadia, andorak sohaubuan, ido tuhata, natumaon na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar pajal lebana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mengolu di hari patuluhon, na manaik tu surgu, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimai banai pamamulak sogot tu tanoon, mangumihalak na mangolu dohot na mate, au porsea diton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak malongolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Hudul mahamu. Tapi gema titing masa di minggu ta sadario. Tapi gema titing di Muriata di bagasan mingguan. Lapar julu warni minggu ta sadarion ima minggu pasak pelopat pendung Trinitatis do topik siswa do hagiot ni Otvidion padua akong pilihan julu sadarion minggu 10 September 2020 naik patupota do pilihan julu pamit tupak tu haporduan pesta Kotilon 2020 biar minggu 20 September 2020 waktu kota do pilihan julu tu haporduan ni kas resort patuluhan pemberkatan nikah titing pajulu naik majalu pasu-pasu bagason na David Anthony Sirait anak ni amatan Libet Sirait tubuh ni inang Haika Guru Siregar ruas ni Huria Gereja Metodis Indonesia Manang GMI Jemaat Kanan Medan Selatan dohot Gloria Agustina Paulina Boru Segian Boru ni amatan Hasubungan Segian Nahinan tubuh ni inang Yeti Diamanur Pardede ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan Pemasuk-masuon di hari Sabtu 20 September 2020 di Gereja Metodis Indonesia Manang GMI Jemaat Kanan Medan Selatan Paupaton Pesta Kotilon 2020 Ganuk Tabro saya tapatu ka Pesta Kotilon Imam Markot Mulyate tu debata di siala ragam ni pasu-pasu naung kajalo siang debata nang pe di batasan tahunon berbeda siang tahun nasalku alami situasi pandemik COVID-19 na masa di tahun sota alai dang nagame sumurut ringkas ni rohatta kelapa tubuhon puji-pujian dohot olok-olok maka mulyatehon pasu-pasu ni debata marhite akaulota sidarupari pasu-pasu nata jalo siang debata tapasahat marhite peliat tu debata Pesta Puncak Kotilon naik batu kota di hari Minggu 5 November 2020 do tema Haleluya puji okuma Jakoba sian nasaroha di luhutan yang kapartigor dohot dikuliai sian pesalmen 110 sada ayat sada subtema mat parangin adinggan suun bangso ni dibata rap mahita menupahi Pesta Kotilon jalateida marumang ni kegiatan dohot patikian na diharotas acara na adong dihita pembagian celengan keluarga untuk setiap sektor dan kategorial akan mengadakan bazar online di hari Minggu 20 September 2020 naik patupata bazar sektor 2 di hari Minggu 27 Oktober 2020 naik patupata bazar sektor tolu di hari Minggu 4 Oktober 2020 naik patu kota Bajar sektor 4 di hari Minggu 1 Oktober 2020 naik patu kota Bajar sektor 5 di hari Minggu 9 Oktober 2020 naik patu kota Bajar sektor Sada di hari Minggu 25 Oktober 2020 naik patu kota Bajar Ina dan Deborah
Minggu 1 November 2020 naik patu kota Bajar NHKBP remaja HKBP dohot sekolah minggu di hari Minggu 1 November 2020 naik patu kota do Bajar panitia pesta Gotilon pertanyaan pra Gotilon di hari Selasa 22 September 2020 pukul 10 naik patu pama pertanyaan pra pesta Gotilon na Parjolo di hari Selasa 10 Oktober 2020 pukul 10 WIB naik patu pama pertanyaan pra pesta Gotilon Paduahon pertanyaan pra pesta Gotilon melalui virtual Zoom meeting Palimahon multimedia HKBP Mampang Perapatan Pina botohon tu sudah ruas ni kuliah HKBP Mampang Perapatan di ruas ni kuliah nasuboi rong madohoti permingguan di gereja Januk Minggu manang berbatu aturan protokol kesehatan tapatu pama diganu bagas tabe mahite live streaming dimulai pukul sia 30 WIB manang bahasa Batak na pinarade ni tim multimedia HKBP Mampang Perapatan Boy Mataida di channel YouTube HKBP Mampang Perapatan mau lihat na di kerja sama nadinggani tonopon pilihan bohot hamulateon pina botohon tu suderwas HKBP Mampang Perapatan molo adong naing pasatun pilihan minggu pilihan tahun hamulateon perpuluhan manang janji iman boy mani transfer ke rekening kuria Bank Mandiri nomor sada 27 00 26 00 2 atas nama HKBP Mampang Perapatan manang dipasahat langsung tu situa sektor nabe na papituhon ruas namar sahid tabuama di bagasan tangyangta ruas namar sahid Nyonya Yesu Parno R Boru Pardede sektor sada dirawat di sakit Budi Asih Bapak Roynaldo Sihobingsien sektor 5 dirawat di rumah sakit Budi Asih hata ni debata pasahat madalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon sian pesalmen bidu 37 ayat 5 napawaluhon ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriat tanam ulang tahun di bagasan samingguon di do kata ni debata di tangan siamunna do gajang ni umur jala di habirangna do hamoraon dohot hamauliaon hulai kami hamuliaon sian poda bidutolu ayat 10 parhepengon terlampir akapelean hamolateon dot na asing naso jinaha dititingon teida ma diharotas acara na adong dihitabe songoni mati ting dihuriata di bagasan na saminggon tuhata ma mamasu-masu Maredehita sian buku di nomor 655 ayat sada 1 tolu huhut tapapungu pilihan sada A sada B. Tuhanku di Roma.
Kami ni debata nasumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras marihita akka ruas ni huria narotu bagas joron songoni nang akka ruas ni huria na manoton mengikuti ibadah di Jabunabe terlungubi akka lansia akka natua-tua turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat di buku Parjamita bidudua ayat 4 sahatro di 10 sada. Parjamita bidudua ayat 4 sahatro di 10 sada. Dohot topik kenikmatan duniawi adalah kesia-siaan. Sonoma didok di si. Lahosal pudo hajagaron dohot hamoraon. Dungi hupabel gama akka hapadyaku. Hupauli diahu akka bagas bulun. Jalahupuka diahu akka porlak anggur. Ubahen diahu akka porlak dohot paredangedangan jalahusuat tusi hau akka namar parbue meragam-ragam. Ubahen diahu akka tobat mamornohi hau suanan akka narugun mertuburi. Hutu horma akka hato babawa dohok boru-boru. Adong huhuk diahu naposo akka nasorang di jabukku. Tole muse akka punguan lobu dohok biru-biru. Gumodang diahu sian saluhut jolma akka najumulo sianahu di Jerusalem. Upaguk-guk huhut diahu perak dohot sere dohot arta na arga siar raja akkana kulik luat. Hupilit huhut diahu akka parede bawah dohot boru-boru bahen hariburon di jolma manusia. Tole parinan tuan lain wasai torob. Jadi tumibul jala umora ahu sian saluhut jolma akkana jumulu sianahu di Jerusalem. Hok dohut habis tarakku dia. Manang sadie pe na pinangido di mataku dak kuatoi. Dang hutiobi rohaku mangoloi na Salomona. Aitung nalasi tutur haku mida salhut pabbahenakku. Jala idotong jabarhu sian salhut ulauku. Alaidung hubereng salhut pabbahenakku. Akka nabinahen nitangakku. Ro dihangaluton akka nahutaon laho paulihon. Idama laho salpudo saluhupna jala mangeahi elogo sabing ahudisi dang adong hape nahot anggo dia sianganon pengonima sahana di hita akadongan sahapor seaon di bagasan Yesus Kristus na pungudison doh na beribadah di Jabunabe
wawancara eksklusif, wawancara khusus tu Raja Salomo tiki posoi bana masih gajang ma alus ni Raja Salomo taringo tu ahama nama bahani bana bahagia. Olo disukun reporter amang Raja Nami Raja Salomo ahama nama bay Lasroham di Portibion ahama cita-citam dungi alusna masih gajang buita jaha di Kidung Agung tiki posoi bana dungi di kitab raja-raja di dok Raja Salomo tiki posoi bana naing mau gabe raja alai bidang ma harajaku melubui sahak ma tu utara ni Jerusalem tu timur barat selatan Jerusalem alani perlu doau membuat tano na bidang laho perluasan kerajaan boha carana marhite nama buat buru niaka raja daerah di utara, di timur, selatan, barat. Perkawinan politik alanido asa marpitoratus istrina 300 gundikna mardame sonang maharaja ni edang adong be ancaman sian sekitar ni kerajaan ni ainunga kasih metuana sude alai adong do konsekuensi nanti amang do inang ido terbuk jamita iko bangunon nama akka bagas nebelga bahola tu istri na tong be kopi 700 jauh keburu ni raja ni daerah-daerah kaburu ni gubernur, bupati, raja-raja kecil, bangunan nama musi jauh 300 tuakka gundik, bangunan nama musi 100, 200 bagas niaka perkerejo manangaka atuban. Alani dapot sado hamoraon. Dapok sado hasangapon dot hagabiun dung satonga umur ibana satonga matua diwawancarai musi Raja Salomo alusna ima di buku poda Amsal Salomo mamudai memana mulai mamudai alai dung matua ibana marjamitai na memana ai wadoro opung ay ho harajaon, ho hamoraon, ho hasangapon, ho hagabiun. Ay tinggal lu abi bah. Tinggal lu sudah. Gabe marsak doa ibaen. Ternyata alani godang ni istri doh gundikon na di luar Jerusalem, na di orai dewata ikon unang mabuat boru sian di luar ri Jerusalem manang unang mabuat burun si pelebegu ba ternyata dang lupa ke istri na itu agama na asi pelebeguna saya marsobai ma tu de batabel lakai natanaon wewe pusing me bana stres ido sa godang penafsir mandok ia buku perjamita manang pengkhotbah seakan-akan Raja Salomo sudah pesimis ala daktar tahun ibana be mungkin tidak rohana nunga salah mangalakau lau manggulut harajaon hamoraon hasangapon lotagabionon adong do hape nilai-nilai negatif na mengganggu odo dihita kadongan saha porsyaon akhirna do ibana bah kebahagia kabe kembali do tunai perjului ikon mensyukuri maka mulatehon aka pasu-pasu ni dewata anggo
lo mangalului hamoraon haportibionon hasangaponon moloso pas delenna gabi pusing do nang mararti alau salpu sudi bahkan mengganggu gabi do ibana songon ritti kau iba nakka nama saon dak sadarau saya seperti orang gila dihita kadongan sah persyaon songoni manaing suku-suku Tuhan waka ruas ni huria te nanga kaparhalado terlumubi maka lensia na dijabu ai begi ka lensia iro te na dijabu na manotor noeng usuku majo amu ka lensia ange dia wakamu akapayamu na tikina posoi ba necis do te angko tiki poso 40 tahun 150 tahun bersapari berjam tangan sepatu mengkilap ikat pinggang kacamata margolang markalung alai mulun sinukun wangakan tua-tua besongoni do amang be pinake seli-seli tu gereja do tu pesta alai omman ai lamarion ni nang marpake be akasi sepatu onni ngai susun ni bat tempakna dirak sepatu jas safari batik akan harga-hargai songoni nang akka ibu-ibu na di gerejaon akan nang metua akka ibu-ibu lansia na di jabu apalagi masa kopi ton tangi pakai be kabayai atsugari roi batu jabu muna pigalamari maka bayamuna igatung seragam doho sipatuna seragam doho jam tanganna bahaya terpakai habe aka na diportibion ninna alai songoni do nang suku-sukun tu sude jolma na diportibion atsugari disukun ahado nama bailas roham nang suku dia pi nang bangso aha pi nang halak batak pi ahado amang inang nama bailas roham diportibion didok hebeng uang naing gudang waktu tiki poso sasahalak sarupa do salomo ngoloro sukun ahado amang mabailas roham tiki baru tamat to kuliah baru karejo ho manang di perusahaan manang di bank nang adong magajiku nang adong tabung aku di bank nang marpahian na ding ganau nang marsipatu na baga kau alai lemmetua ibana lemmetua dang ibe naing kuliah madak danakon duk tambak kuliah naing mana karejo amang paditanami molonga karejo naing ma marhasohotan dun lemmetua isukum muse ruas ni huria nang metua mulubuina marpahopu si anak ma marpahopu si boru saur metua ma imam aban bahagia alani di halak batak adong do hagabiun hasanga pondot hamoraon ima hira pikiran ni sude bangso doi alai dak pikiran ni agamai wallahi tatu luar negeri wawancara mungkin tolak Amerika ya saya mempunyai uang yang banyak untuk kebutuhan kesehatan dan pendidikan saya ingin punya pangkat dan jabatan saya ingin punya anak laki-laki dan perempuan saya ingin mempunyai rumah yang besar tanah yang luas ate nang oleh sukun baru-baru sohot tamu inang banang maung la jabu nami nasalil ko mangontrak ro na mo din angate alin wa ngapi ga jabu ni nang usukum majo
Amunai julu dua tolu opat lima jabu muna. Ulun suku nak karuas ni huriana di jabu. Piga do jabu muna. Arong na lima, arong kontrakan, arong kos-kosan. Arong ngamar kolam renang. Arong punya taman. Arong disuanya kamangga. At-tajau, pisang, butik. Moloroi batu jabu ni ruas ni huria berengom ma kabunga. Songoni do nang Raja Salomo disuani do. Aka suasuanan masa godang laho kebutuhan ni rumah tangga besaron. Molo pola 1.000 ribe mangan do aka anakko 2.000 ngaporlui perkebunan kentang 1 hektar. Peternakan 5 hektar, sumber air yang banyak. Ale puasa di dok Raja Salomo mari suang sude. Ala memang bui bana terperangkap di perdalani jala kecewa jaka proses ni perdalanan ninguluna. Oma pertanyaan di hita merasa puas do hita bahagia mulodong adong jabut tabe. Adong mobil muna na bagak na mewah, sikola anak kemuna sarjana, makarejo ngamarhasohotan, alay adong do rasa kecewa di hamu, molo adong naso apala pas di rohamuna, manang proses pencapaian ni pei, odo jamita di hita, unang kecewa song Raja Salomo ala proses pencapaian ni. Dipakai bana nasa akal ni haportibion jala barani mana madok tong do berhikmah tau sa pesonari nak pesongonin ni bana odo dihita kadongan sa porsiaon bohado lah mangelului kebahagiani unang sala unang gabe materi tujuan pokok ni jolma. Jadi segala usaha dipakai untuk mencari materi mencapai kebahagiaan. Kecewa dan noni. Molo segala sesuatu upaya baik negatif dipakai untuk mencari jabatan nanti akan kecewa. Tetapi syukurilah. Jala ido di dok Raja Salomo di poda 30 saplima molo sian perdagingot do tapake. Ido imana 2 do boru nilitta na perjolo niatu son na pa 2 hon niatu son tulu do nasida naso habutongan opak do tahe naso olo madok nungasai. Amsal 30 ayat 15 silintah mempunyai 2 anak perempuan untukku dan untukku ada 3 hal yang tak akan kenyang. Ada 4 hal yang tak pernah berkata cukup. Alai dido Jesus ma sejumulu malului hamu harajaun di debata dot hati goranna dungi tabahononna do sude aka odeng tuhamu. Odo dihita kadonga sa porsiaon molo prinsip ningolu sebelum maragama semua mencari kekayaan jabatan dan pangkat alai dung lam merpikir jolmai adong muse suku-suku ni sahala murid tu guruna dung marsikola be tak porsia be bana ni dok ni natorasna ayah harum mabain sonang be komamora inna aliala ngamar sikola bana isuku ni bana ma tu guruna guru non marguar Sokrates. Apakah yang membuat bahagia manusia itu? Tang didok Sokrates hamoraon hagabion hasangapon ala ahli filsafat ibana. Idok ibana mulu bawa do muriton tudos do ho mardalan ditongani kebun bunga nama saya bidang. Iko putikomu masada bagiamu
Alai mularong no baga musay di juluan baboy do mamutiki. Alo mardalak ko musay tu juluan adong no baga boy puti kompudisi. Alai dang boy ho mundur tu pudi nina Sokrates. Akhirnya mardalam ma bawaon ditongani kebun bunga dibereng mana di siamun adong bunga na bagak diberek tu habirang adong no bagak dibereng musay tu juluan adong no bagak terus soni satu ujung ni kebuni dapat sama bunga na sobagak bah iko putih kok kudui beido na Sokrates gurui tang boy biaw mulak tupuri tang boy hapai do rohaku iko diau sude bunga na bagakon kapatan na iko diau sude hapor tibionon tang boy ido sadi do Sokrates ima ego manang egois. Jadi ko putih hoku do bunga na sobagakon ido Sokrates tidak ada kebahagiaan. Ale jaloma bagianmu. Dungi boru-boru alus di Sokrates tudos doho mardala ditobak lama ngalului hauna lurus. Mau diberek kau di siamun hauna bagak na lurus bisa kau ambil. Mau diberek kau di habirangmu musai di julom hauna bagak na lurus bisa kau ambil. Tetapi tidak bisa kembali ke belakang. Dungi di ujung na dapat ni buru-buru ma hauna sudenggan jala bengkok. Di dok Sokrates itulah bagianmu. Milikilah dan rawatlah. Sebab di dunia ini tidak ada kebahagiaan dan tidak bisa kembali ke belakang. Tahong guru nami, ainang mula kau tupudi nang diau sadok portibion, diulak ke Sokrates madok. Itulah ego, egois. Ego adalah hasil bagi daripada satu dibagi knowledge. Knowledge ima parbinotoan, ilmu, pengalaman, jam terbang, pengetahuan tentang Alkitab, pengetahuan tentang firman Tuhan. Makin tinggi jam terbang seseorang, makin banyak hal dipelajari, ilmu dicapai, banyak membaca firman Tuhan dan percaya kepada Yesus Kristus, maka egomu akan semakin kecil. Alai mulotik do parbinitoammu, dangkal, kurang pengalamanmu, lembelgama ego. Alani ido Raja Salomo mago manan egoku usol soli diriku ana hurang parbinoto ado piau taringo tu holong di debata asahulau nakka hagiok ni perdagingon ido dihita kadong sapor siaon na pinatupan ni Yesus Kristus nang adong keinginan daging alai keinginan roh do todi do na mangolu dangadong di si ego bahkan dirinya sendiri di leon dipersembahkan disalibkan di Golgota darahnya tercurah supaya semakin besarlah hikmat bagi manusia dangadong be ego alai moluso mangulu dohita di hatani di bata lahum adelani ngulun nang mangalului hamoraon nang mangalului hasangapon hagabeon gabe marohadiri hita holatu dirita tatumpuk harta kekayaan gabe gila hormat kita sarupa doi doho jol manaoto manangna egois ninna odo dihita kadonga sahapor siaon kehidupan yang memuaskan adalah lakukan segala sesuatu untuk Dia yang ada di atas langit untuk Tuhan. Tersurat di pasal 2 ayat 24 1 25. Takutlah akan Allah pasal 12 ayat 13. Berpeganglah pada perintah Tuhan. Inti kehidupan kita adalah memuaskan hati Tuhan, maka engkau akan dipuaskan. Sebaliknya jika engkau memuaskan hatimu dan dirimu, maka engkau akan kekeringan. Songoni rohani Raja Salomo marsik koring do todiku ali Tuhan nang pegodang aka arta di portibion. Odo dihita kadonga sa persiaon nang peadong kehendak bebas manang didok my free will
buido hita bebas mangulahon kebutuhan ni perdagingon, buido alani pemahaman pemikiran manang pengaruh lingkungan, ala yang konwaing dunggabe Krista kita nang ma hagio ni todi na mangula kehendak roh, apalagi ma molonga ala Batak Krista kita, darah Batak, ala jiwa Protestan yang disirami Roh Kudus mengerjakan apapun. Alani takas do didokon perjamita mulutajaha mulai perjamitan sada ayat 2:1 tolu, sia-sia percuma do, bagaikan orang gila, tidak berguna, molo nguluon hola fokus tuha portibion. Napa dua didokon perjamita sada ayat 4:1-7, biasa-biasa dok, molo holan hagiok ni perdagingonon, bahkan membosankan perjamita sada iwalu, bahkan gabe dang lomoro hatta tunguluon, tidak menghargai kehidupan, merasa kering, manang di tonga-tongan sapura pahitalai meuwes sita ala holan perdagingon do nang arong partodion. Perjamita 2 sana 1-2, hedonisme, kenikmatan dunia itu adalah kepuasan hidup kedagingan yang sia-sia. Alkohol, didok anggur ni nalai terjemata alkohol, rumah mewah pengadi dok di pengkhotbah manang perjamita 2 obat 5, kekayaan materi yang dicapai dengan kurang baik. Perjamita 2 ayat 7-8, jabatan perjamita 2 sia, memuaskan keinginan hati dengan banyak istri perjamita 2-10, semua sia-sia. Mari suang do son nama jaring alugu do, molo somar dongat Tuhan kita. Odo dehita amanami do inanami saluhna terlumubiak kana beribadah di Jabu. Banga Kristen na tutuhi tatarlumubi na di Mampang Prapatanon, batapake masudira kangulutta artata jabatata pangkat ya anak kota tabu ma tua dopan dituhani asa unang merisuang alai masai bagak mai masai berguna masude lakalakata odo pengkhotbah manang perjamita na pinasaha ni Raja Salomo tuhita saluhna na luar biasa. Nggak mamar parbuyon ni tonga-tonga ni huriatta posrohat tadi pargugui Tuhan ini kita. Amin martangyang kita. Maulati ali Tuhan di hatam nabadiyan manungguli rohanami sian kesaksian pengalaman ni Raja Salomo di nang metu ibana dingo ibana di tiki haposona mulutung pe terjebak imana di ambisi hamoraon asangapun hagabeon alai gabilam do ibana si Tuhan zamita nama si argado dihami sabuy hai mga lakanami hobbar tulomoni roham mangaluli arta portibi behami nena mulaulaon ina pagodang-goda ko pasikolahon ni anak ko pehami soksoni ar pinopari maranak marburu marpahopu alai totong ma di buka sa Tuhan alai Tuhan tangi akonon nami do ruas ni huriam nabi hari-hari naksalpu tabrakan asai hasit pamatang na diberi kami inanami nyonya Suparno berperdidi sektor sada marap dot anak konasida Ronaldo Sihobing sektor 5 dirawat di rumah sakit Budi Asih operasi simajujakna do tanganna do simajujungna luka parah pasrohanami donganamu nasida nang akka medis dokter na mangubati malumma asabui tarapur rohana sabui neang pakilalanna sian kejadian ini matang yang nami saluhna nama kaholongi inang nya Suparno berperdidi do Ronaldo Sihobing holong do rohanami tunasida ruas ni uriam makai mampangon pamalu mali Tuhan
soksoni akar ruas ni uriam na subui hu guarehami marsada-sada na rotu bakat joroon songoni nang na dijabu na beribadah sejabu mulai sedada anak na memet satu na magudang amahina lansia ulu do alani akka hatuaon umur magale pamatang nasida nakpesuboy dikunjungi hami alani COVID sa pulisyon alay marhite minggu sadarion uzalak kami manasida asa firma atau dinasida marhagugon marlas ni roha maka lansia akan itu nami na dijabu na mengikuti ibadahon ibagasan gorin Yesus Kristus supasatami hata akahatan diri bata Rama ali Tuhan jaloma tangyang nami dot aka puji-pujian nami di bagasan Yesus Kristus. Amin. Rede hita hut papungu pelean. peleata ale debata amanami na di bano gijang hodo haroroan ni salhut si leo nadenggan do nasa ulibasa na maulitus upasatami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hupara siya kami pilihanon pati bulon harajam mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami kodang ni si lehon mi tuhami asalam gergir hai mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di beno tongaon songon na di beno gijang,
Lehon matuhami sadaron hanguluan siap hari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jalali ramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jalasima rohana midaho, didopakot Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaur madamena tutodim. Amin.